Mae'n cychwyn illa di sôn bod na ddau fath o gwrs mewn gwirionedd. Cyrsiau dyn ni'n galw yn gyrsiau dwys a cyrsiau dyn ni'n galw yn gyrsiau darlunol. Cyrsiau darlunol ydy'r rhai unwaith yr wythnos, ta 2 awr yr wythnos fel arall. Ac yn fanna, mae gennym ni gasgliad go lew yn y Gogledd, cyrsiau cybac i ddechrau. Felly mae gennym ni yn cwrs mynediad, sydd hefo canllawia i diwtoriaid. Mae yna adnoddau sain hefyd i fynd efo'r cwrs yna. Yn dilyn y gyfres yma mewn gwirionedd, mae gennym ni, oedden ni'n sôn am y lefelau, dyma'r lefel mynediad, lefel nesaf i fyny i'r cwrs sylfaen, ac wedyn y cwrs canolradd. A dyna ydy'r cyrsiau prif ffrwd cybac mewn gwirionedd ar yr ochr darlunol. Yna gwrs arall sy'n cael ei cyhoeddi gan cybac, cwrs Cymraeg i'r teulu. A mae hwn ar lefel mynediad mae hwn, ond mae bach wahanol i cwrs prif ffrwd cybac, achos fel mae'r teitl yn ei awgrymu, mae wedi i anelu benodol at rieni ag at neinia a theidia, lot o ganion ac yn y blaen sydd yn fanna. Felly dyna cyrsiau cybac sy'n cael ei ddefnyddio yn ddarnynol. Yn y Gogledd mae gennym ni gyrsiau eraill sy'n cael ei ddefnyddio yn ddarnynol hefyd. Mae Coleg Cambria dros blynyddoedd fan wedi datblygu cwrs sydd yn unigryw ddeud gwir o'r enw Llanllawen. Ac cwrs ydy hwn, os ydych chi weld, sydd yn seiliedig ar stori. A mae pob un uned yn stori gael yn Gymraeg ac yn Saesneg, ac mae'r wers i gyd yn seiliedig ar weithio trwy'r stori yna, a dysgu'r stori mewn gwirionedd i bob cyfryw. Mae yna wahanol lefelau gen Llanllawen hefyd. Mynd i fyny, mae hwn yn lyfr 4, ac mae CD i gyd fynd. Mae yna hefyd adnoddau electronig i gyd fynd ar rhan fwyaf cyrsiau yma. Mae Llanllawen wedi datblygu i adnoddau hunain. Mae popeth Cymraeg hefyd efo'i cwrs darnynol nhw, sef cwrs Cymraeg llafar, ac mae hwn hefyd ar wahanol lefelau yn mynd â ni, ond cwrs mynediad ydy hwn, wrth gwrs. Mae'r cwrs yma dim bach wahanol i gwrs cybac, llawer iawn mwy o ddeialoga yn fan hyn. Mae yna rhyw 4 neu 5 o ddeialoga bach byrion i gael ym mhob un o'r cyrsiau. Ac mae popeth Cymraeg yn dysgu mewn ffordd sy'n bach wahanol ella i'r cyrsiau eraill prif ffrwd, dilyn y dull cyfathrebol mewn gwirionedd sydd yn seiliedig ar ddeialoga. Mae'r gwaith newydd yn cael ei gyflwyno yn y ddeialoga. Os y'n ni dod at y cyrsiau dwys wedyn, mae gennym ni 2 math o gwrs dwys. Os y'n ni sôn am y cyrsiau yma, cyrsiau'r brifysgol hyn, sy'n cychwyn o'r cwrs wlpan, sydd yn deitha chi mynd â ni drwy lefelau mynediad a sylfaen, ac mae yna set gyflawn o ganllawiau i'r tiwtor fan hyn. Mae yna adnoddau ar-lein i gael, adnoddau digidol i gael i gyd fynd â hwn. Wedyn mae yna gyfres yn mynd o'r cwrs wlpan i'r cwrs pellach, sef y cwrs ar lefel canolradd. Ac wedyn mae'r lefel uwch wedi cael ei rannu yn y Gogledd yma rhwng y cwrs, os allai estyn hwn o yma. Cwrs uwch ydy hwn, ond lefel uwch 1 ydy y cwrs yma. Mae y cwrs meistroli wedyn yn dod â ni at lefel A, yn gwirionedd, sef cwrs uwch 2, yn mynd â ni at yr arholiad uwch sydd yn gyfwerth a lefel A.
Os ydwch ni ar y lefel pellach, ar lefel canolradd fan hyn, mae'r rhain yn dach chi at lefel tygau mewn gwirionedd, lefel sydd yn gyfwerth a tygau. Wedyn, mae yna un cwrs sydd yn fan hyn, amser a ddengys di hwn, un enghraifft ydi hwn o gwrs arbennig dadawgrymeg sy'n cael ei ddefnyddio gan Popeth Cymraeg. Hwn ydi cwrs dwys Popeth Cymraeg sydd yn hollol wahanol i unrhyw beth arall y gawn ni yng Nghymru, ddweud y gwir. Mae'n seiliedig ar ddull gwahanol o ddysgu ac mae'r adnodd ei hun yn wahanol hefyd. Mae hi'n stori hir ydy hi mewn gwirionedd sydd eto'n cael ei dysgu gan y dysgwyr. A dyn, o'n i'n sôn yn hynt yn don am yr hyfedredd. Mae lefel hyfedredd yn medru bod yn dysgu drwy gyfrwng, mae'n medru bod yn dysgu o'n i'n sôn archeoleg drwy gyfrwng y Gymraeg, ond hefyd mae yna ffeil hyfedredd sydd mewn gwirionedd yn ffeil gloywi ydy mewn gwirionedd, hynny yw adnoddau Cymraeg ar lefel uchaf. Yn dechnegol mae'n fod yn lefel blwyddyn gyntaf yn y brifysgol. Dyna di'r math o beth sy'n cael ei anelu eto.